tengan un buen día. Mi nombre es profesora Luisa Raquel Hernández Robles, estudiante del programa académico de profesionalización PADEP de la Universidad San Carlos de Guatemala, del curso Educación del Desarrollo Sostenible, impartido por la licenciada Teresa Sic Chamorro. Mi tema: cuidemos la naturaleza. Los pilares del desarrollo sostenible son la sociedad, el medio ambiente y economía. Como sociedad, nos hemos puesto a pensar por un momento la importancia que tiene cuidar nuestro planeta Tierra. Acordémonos que el ser humano necesita de la naturaleza para poder vivir, mas la naturaleza no necesita del ser humano. Si vamos a un río y regresamos 15 años atrás, tuvimos la oportunidad de ver ríos con agua cristalina. Hoy miramos ríos llenos de basura. No nos ponemos a pensar que los mismos perjudicados somos nosotros. ¿Qué le vamos a dejar a las futuras generaciones si el agua es el líquido vital del ser humano? También tenemos la tala de árboles. Cuando llueve, la tierra fácilmente se viene causando grandes derrumbes gracias a las grandes empresas que solo ven sus beneficios y sufrimos de inundaciones. Les pregunto, ¿quiénes somos los causantes? ¿Somos nosotros mismos? Sí, nosotros mismos, la sociedad. Con nuestras manos hemos destruido los beneficios que nos proporciona la madre naturaleza. Cuidemos nuestro hogar, cuidemos nuestro planeta Tierra. Acuérdense que la naturaleza no necesita del hombre. El hombre sí necesita de la naturaleza para poder vivir. Cuidemos los ríos, cuidemos ese líquido vital para todos los seres humanos. No tiremos basura en las calles. Acuérdense que cuando llueve sufrimos de inundaciones, todo a causa de tirar basuras en la calle. Después no nos podemos echar la culpa a las leyes, porque nosotros mismos estamos colaborando con esas inundaciones. Muchas gracias.